Şirketiya Suçi, Xoser Welat. Di dünya de şirketiya tevr sağlam û domdar şirketiya Suçiya. La na şirketî zî heta û heta niya. Rozeke hewceyê bi şirketî nemende, na şirketî bi helayeka pîle bi peynî bena. Şirkî bi qasî samimiyetê xwe rozê weşan bi kêneka pîle zî kewenê ra yewbînî. İktidarê AKP şirketiyan ser û resa euro. Şirketiya yewînê bi rayvîstina FETÖ'yê red kerde. Di na şirketiyê de meqsete her didi perran zî bi dest bistîşa hêza devletê bî. Heme kerdeneyê xwe qilêrinî zî bi polîtikaya şerrê qirkêdişî ê verva şarê Kurdî perde kerdî. Mirdimê FETÖ'yê zaf zanayî bî û bi kararlîşê Erdoganî xwe di hemê saziyanê devletê de biza kerd. Meqsedê Erdoganî zî bi dest bistîşê hêza devletê rê de xuluknayîşê kadêka aboriya dormeyê xwe bî. Badê wextê ki şirketî resa atake êdî nîna domnayîş. Bi qeydanê vengiyê dest hawt bîst û panc jî na şirketî amî bi peynî kerdenê û bi teşebbüsê derveya destpancê Temmûzê zî vêciya asta tevr berze. Erdoganî seba pêkverîşê FETÖ'yê bi şîrîkê nêweyan Ergenekon, MHP û Netewparan rê de pê kerd. Na şirketî zî seba Erdoganî bi heman şertan domnayîşê iktidarê û seba şîrîkê nêweyan zî girankerîşê polîtikayên qirkêdişê şerê Kurdî ser û amî awan kerdene. Perdeyê lûmitîşê qilêriniyan reyna şerê qirkêdişê şerê Kurdî bî. Di na şirketî de zî Erdoganî hêza aboriya devletê kontrol kerde. Qada mafya û narkotîkê bi wetîşê serçeteyanê mafya ê Zê Alaaddin Çakıcı û Kürşat Yılmaz jî teslîmê MHP amî kerdene. Dîskalifiye kerdîşê Sedat Peykerî di çarçoveya nê bazarî dibî. Perinçek û dormeyê Netew Pawelî zî bi wetîşê asta tevr berzê şer ve verva şarê Kurdî û tegerayîşê azadî reyna temam kerdîşê projeyê qirkêdişî û resnayîşê mîsak-ı millî amê findarnayene. Êrişanê ser ra di hezarî û dest hawtînê ra ney esasî ser û dest pê kerd. Êrişê ser ra di hezarî û dest hêştînî ê verva Rojavayê dimira êrişê garê, êrişê ser ra di hezarî û bîstî yewînê û êrişê îşgaliyê ser ra di hezarî û bîstî didînê ê herêmanê pavitîşê ê medya. Meqsed di rojelatê miyanînê dike doreka bîne nêro ra Xoser tasfiye kerdîşê tegerayîşê azadî û bi temamî çînî kerdîşê hemê destkefteyanê şerê Kurdî bî. Di ney êrişan de hemê hevkariya NATO, erî kerdîşê Iraqê, hemkariya PDK zî amê girotene. Dünya verva bi kararlîşê silahê kimyewî û bombeyê qedexeyan rolê hîrê meymunan kayî kerd. Bi watîşê ku bîn no projeyê hêzê komplogeran ê miyan Netewyan bî zî. Bi xweverderiya destaniya gerîlayanê azadî û têkoşîna şerê Kurdî hesab qendîl ra agera. Artêşa qirkerê herêmanê pavitiyanê medya de têkşî. Di şerê sînê bi sîneyê nêw aşman ki hema zî dewam keno hesabî serobîn bî. Devleta Tirkiyê hemê aborî û siyasetê xwe seba nê projeyê xerc kerd di wareyê aborî siyasî û civakê de bi krîz û kaosanekê di tarîxê komarê de niyamêdiyîşê rê de rîbiriya. Êdî di şirketiyê de Tirkî Vraziyene û qeleşiyayîşê Hiravenê. Wîna aseno ki dono serobîn bîyîş zî bibe sebebê bi peynî bîyîşê şirketiya nûwî. La şirîkî derheqê yewbînan de wayîr agahiyê sos retanî. Bi no sebeb zî kes newaziyano hemleya verêne bikero. Her şirîkê xorê torêka tarî awan kerda û derheqê şirîkê bînî de agahiyan komkenê. Di na kayê de û ki destê ê tevr xurt Wezîrê Karanê Zerreyî soyluyo. Heta nika Erdogan tersê Bahçelî ra nika zî tersê agahiyanê de destê Soylî diyê ra
neşikeno çiyeke bikero. Kişta dididi yıçınayış nızbiyo. U krize kovinayın do bu heminan bıdo dini kerdane. Yani şirikatiya ki gere edi bu peyni bu dare zor yena domlayını. Roze verilandı Enkara'dı seroke ocağane ülküciyan ame kiştene. No fişeka yeviniye krizi mabeni şirikano. No kiştiş be telimate bahçeli u agahiya soyli neşikeno bero pek ardane. Rapori mitiyo derheke kiştişi de deste Erdoğan ideyo. Hetekra no kiştiş Erdoğan idezi litveke homayiye dibiyini bi. La veçinayiş nızbiyo. U krizeko vinayın do heminan tereydi bero. Erdoğan do ne kiştişi seba grotişi bin kontrolye bahçeli u soyli bıkar biyaro. Na kupa kalerini do veriye veçinayişi biteko yan ne. Diyar niyo la rim heta peyni de birini de nefindano. Bu xoverderiye tegerayişi azadiye Kurdistaniya tarihi u tekoşina şari Kurdi plana kırkerdişi doreka bini tekşi. Ze heme iktidaranı çövrez serve peynan no iktidar zi bina xoverdari yeno bu peyni kerdane. La no bu peyni biyiş do neşi beyo i verenan u xevimiyayişi plan dımyane xodu hevineno. Yan do devleta Türkiye bu devleteka demokratik u hukuki yan zi do bu nameye devleta Türkiye çiyeke nemano. Heme perizi bina raşti zanene. U reyna zanene ki pevajoye ka zafgranı de verniya Türkiye'de ya. Bekaya raştineye ihtiyara dımayya.